Уӕрӕсейы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы 12 регионы цӕттӕ сты бырӕттӕ хицӕн хуызтӕм гӕсгӕ ӕмбырд кӕнын. Се хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Номхыгъды цы регионтӕ не сты, уыдонимӕ нырма цӕуы ӕмбарынгӕнӕн куыст. Хӕдзӕртты кӕртыты сӕвӕрдзысты сӕрмагонд контейнертӕ ӕмхӕццӕ хауӕццӕгтӕн, стӕй хицӕнтӕй та гӕххӕтт, пластик, авг ӕмӕ ӕфсӕйнаг бырӕттӕн. Хауӕццӕгты къабазы реформӕ Уӕрӕсейы райдыдта 2010 азы фыццӕгӕм январы. Йӕ сӕйраг хӕс у хауӕццӕгтыл ног хуызы бакусын, ӕнӕзакъон бырондӕттимӕ тох кӕнын, стӕй сӕрмагонд полигонтӕ аразын.